Saudara, akibat cuaca ekstrem melanda Kabupaten Jeneponto, satu unit rumah panggung warga roboh dan rusak parah diterjang angin kencang. Hujan deras disertai angin kencang yang melanda wilayah Jeneponto, Sulawesi Selatan, membuat satu unit rumah panggung warga roboh. Akibat insiden ini, salah seorang penghuni rumah tertimpa bangunan rumah dan mengalami luka. Selain merobohkan satu rumah, angin kencang juga merusak belasan rumah warga. Sennya di belakang rumahnya punya adik, sennya di belakang rombat. Kemari balik. Dengan tukanya, rumahnya ini juga. Yang di sana 2 rumah, rombat juga. Ini paling parah. Itu yang di sana 2 rumah cuma anunya juga, sennya juga.